Ramkip um Chin Deadline nulepa ulenau hna CCN channel nih nan kut kan in tlaih hna. Atu interview kan rak tuah dingmi cu Laimi chungin kan pa a simi Rev. Dr. Dennis Hrum Aung a si. Atu bantukin na caan na kan pek caah lunglawmhnak le upatnak kan in ngeih. A hmasa bik ah phan na ratnak a ruang hal kan in duh ko. Aw, keimah zong CCN nih nan ka ton caah kaa lawm i atutan i part ka rak phanhnak a sullam cu Chin Christian Council Australia bu nih hin leadership training tuah ding kan ngei i leadership training tuah ding ah hin hika ka rak phanhnak cu si. Si tampi kan i lawm. Chin Christian Council in Australia CCCA ah ti President sinak kha General Secretary sinak a ruang. Hi president timi hi a tam bik cu thim in thimmi a si, elective post ti a si. Laimi nih hin uktu ah kan rel rua tiah ka ruah i cucaah cun secretary nih timi tu hi cu chungṭuantu ah khan kan rak ruahmi a si. Cucaah uknak in cun chungṭuan siter kha a ṭha deuh ti kan ruah caah maw a si maw, rian thok cang seh ti dik caah a si cu ka thei ve lo. Sihmanhsehlaw General Secretary timi cu President tinak in cun a ṭha deuh tiah ka ruah. I hruainak le hi bantuk i a bu i rianṭuannak ah hin zeitintiah chungṭuantu kan si, lahkhah pekmi kan si tikah rian a fak deuh in ṭuan khawhnak lam a um caah khan General Secretary ti i thlenmi zong hi kan caah sullam thukpi ngei ko tiah ka ruah. Si tampi kan i lawm te cun mah CCCA hi a cheukhat bu nih an chuahtak tam tu thawng te kan rak theih. E hi an chuahnak bik hi zei ruang bik ah dah si pom ning aa khah lo ruang ah maw cun a zei ruang bik ko khin dah an chuahnak a si hnga timi. Hi ka zawn hin zeicahdah an chuahtak tinak nakin chuahtak ti hi cu a ṭha tuk in ka ruah lo. Zeicahdah an chuahtak tinak nakin zeicahdah an i dinh ti khi ṭha deuh lai tiah ka ruah. I a chuakmi hna an caṭialmi kan ka zoh tikah kan i din chung lai tiah an ti caah khan dinh chung ti ahcun a dik deuh rua lai tiin ka ruah. I cu si caah cun zeicahdah an i dinh chung timi tu kha cu a ruang ngaingai cu kan hngal lo nain an i din ko i atu lio i aa din chungmi bu hna cu Lautu Baptist Church le aw cun Lai Chin Christian Church le aw cun Chin Evangelical Church in Victoria hi pathum hi an si. I cucaah cun a ruang ngaingai cu ka thei lo nain phu dangdang he aa pehtlaimi pehtlaihnak tete kha an rak ngei ve i, i cucaah cun an ba deuh rua hnga maw timi te kha ruahmi cu cu kan i din deuh rih lai an ti i an i din chung kha si. Si tampi kan i lawm. Second ah CCCA hi te zei bantuk bu siseh timi na saduhthah asiloah CCCA ca i na chunmang. Oh, si. I CCCA hi Australia ummi Chin Khrihfabu kan i funtomnak bu a si caah a lamkip in Australia ram chung ummi Chin Khrihfabu nih mission rian hi ṭuanṭi khawh siseh law timi kha mah khakha ka chunmang i a hmasa bik a ngan bik a si ka ti lai cu. Aw cun Australia ram chung ummi Chin Khrihfabu hna hi Pathian min in hmun khat ah civuipi tuah i i hawikomhnak ngeih. Mah hnu cun Chinmi kan si bantukin Chin holh le Chin kan chimmi kan holh hi le kan ca hi ramdang kan um ko na bu hin a ṭha tein kilven khawhnak kha ngei usih ti le kan chiat ah kan ṭhat ah Chin mi paohpaoh hi i bawm kho usih timi vialte kha Hmuitinh kan ti lai cu. Hmuitinh kan ngeihmi cu a si. A bik in cun Pathian mi kan si bantukin mission ṭuanṭi kho selaw timi hi ka chunmang bik cem si ko. Si tampi kan i lawm. Cun te ah CCCA rianṭuannak hin a har bikmi thil hi zeidah an si nangmah na hmuh na tonmi chungin? Hi keimah ka hmuhtonnak ahcun CCCA chungtel bu chungah hin zumhning zumhning kan ti tik a doctrine mu. Kan zumhmi cu Pathian a si. Kan zumhmi ah kan i khat dih. Sihmanhsehlaw kan zumh ning te kan kal ning kan kal kan kar hlan kan lam kal ning te khi doctrine ah khin kan i khat lo i Cucaah cun doctrine aa khat lomi kan i burhnak a si bangin kan ningcang tete zong ah hin aa khah lonak tete hi a tam ngaite kan hmuh. I hi kan i khah lonak tete nih hin CCCA rianṭuannak ah hin hma a kal tawn lomi tete zong a um i cute cu a har ngai in ka ruahmi a si. Si tampi kan i lawm. Cun Australia ram i te Chin Khrihfabu hna na kan hmuh ning hi zeidah a si? Cun a chambau bik si tiah na ruahmi cun an buaibai biknak a si tiah na ruahmi hi? Aw, si a ṭha. Australia Khrihfabu hna hi a tam a tam u cu pastor an ngei lo. Hi Khrihfa upa nih i hruaimi tete kha an tam ngai. Cu bu cun bu chungah an pom ning tete kha aa khat fawn lo. Cucaah cun bu chung han buaibainak tete kha an rak ngei cio. I cucaah Australia ram chung ummi Chin Khrihfabu nih hin leadership development program hi ngei kho selaw pastor pawl hi a si khawh chungin vei lakpiak hna uselaw a ṭha hnga timi pakhat ka rak si cu kan chambaunak pakhat nu. Aw cun a chung ummi chungtel Khrihfabu kan dihlak hi hruaitu he pastor he member he kan dihlak hi moral moral cu lungthin lei in siseh mu spiritual thlarau lei in siseh Aw cun kan khuasak kan umtuning hrimhrim ah hin mu Mirang nih transformation an ti i thlen khawhnak tete hi program ngei kho selaw kan buaibainak zong hi a reh deuh hnga i kan i funtomnak zong ah hin tlam a tling deuh hnga lo maw ti kha ruahnak ka ngeih tawn. Cu vialte chungin atu Atu Kawl nih lawlawse an ti mu. Atu lio caan kan buai bik cemnak i ka ruahmi cu a lenglei evangelist kan kawh tawnmi hna mah hi nih hin an hnu i a rong chuakmi piahtana hin nang deuh kei deuh thlarau na ngei lo kei lawng nih thlarau ka ngeih timi kong te hna khin an buai i kan zumh ning hrimhrim kha lam a pial i phundang khin a kal tawn i khatte nih khan Khrihfabu chung khan lung i hmuh lonak te kha a um tawn i kha kan buainak si. A lenglei evangelist kawh kan ṭan tukmi hi kan palh ko dara maw ti kha ruah a hau rua tin ka ruah tawn cu. Si si tampi kan i lawm te cun Khrihfabu i hruainak hin zeidah a biapi bikmi a si tiin na ruah cun Khrihfabu hi aho dah a hruai awk a si pastor nih maw asiloah Khrihfa upa nih maw mati asiloah Khrihfabu i hruai ning khi zeitin dah kan i hruai khin a ṭhat bik hnga timi na ruahmi. Khrihfabu cu pastor pawl nih hruai ding a si ko. Cun Khrihfa upa nih pastor pawl kha bawmh ding a si ko. Khakha a rak kal ning zungzal si. Khrihfabu i tradition an ti i Khrihfabu a rak kal phung ah khakha a rak simi a si. Hruaitu siseh, chungtel si hna seh, mi ṭanh An ngeih ahcun buaibainak a chuah tawn caah pastor zong, Khrihfa upa zong, chungtel zong miṭanh ngeih hrimhrim loin Pathian ṭihzahnak le Khrihfabu chungah zeitindah rualrem tein kan nun khawh lai timi he khan Khrihfabu cu hruai ding a si. Dawtnak, ngaihthiamnak, zawnruahnak le upatnak aa telmi phunghram kha serzau in thlacam bu tein Khrihfabu cu hruai ding a si tiin kei cu ka ruahmi a si. Si. Tampi kan i lawm cun nama pumpak lei ah ka vun kal leh te. Philippine ram ah professor dirhmun in miphun dang hmai ah chan saupi rian a rak ṭuannak cungah khan upatnak kan in pek. Cun mah Philippine ram i professor na rak ṭuan lio zongah khan Laimi chung in Baibal siang kaimi tampi an va um va si kaw. Mah i an cawnmi fimthiamnak nih hin Khrihfabu caah ṭhatnak a chuahter maw, buaibainak dah a chuahter deuh timi. Aw, hihi zawn ah hin cun Pathian a ṭha, Pathian thangṭhat ding hrimhrim a si tiah ka ruah. Zeitintiah ni thaizing Kawlram i Khrihfabu lubik a tlaimi hruaitu hna khi si hna seh, aw cun Baibal sianginn i professor a ṭuanmi si hna seh, Khrihfabu i pastor a ṭuanmi si hna seh, a tam bik cu Philippines ram in degree a ngahmi a awngmi an si ka ti ahcun ka palh lai lo. Cucu al khawh a si lo. A dikmi a si. Cun hi hna nih hin buaibainak cu an chuahpi lo. Ṭhathnemnak tu kha a tampi an chuahpi tiah kei cu ka ruahmi a si. I hi ruangah hin Philippines ram i a awng i Kawlram ah ṭha te rian a ṭuanmi pastor saya vialte an cung zongah lunglawmhnak tampi ka ngei tawn. Tampi kan i lawm. Cun zumtu cheukhat nih cun te Bible siang kai hi kai ding a si lem lo, fimnak cu thlarau caah santlaihnak a ngei lo an ti. A cheukhat nih cun cawnnak hi a herh ko an ti ve bantuk hin cawnnak ngei le ngei lo Khrihfabu tampi nih an buai lenmi hi zeitin na hmuh ning si? Cun tahchunhnak ah cawnnak a ngeimi pastor minthang lo silole cawnnak a ngei lomi evangelical minthang ti khi. Kei ka hmuh ning ahcun Khrihfabu timi hi vancung khua va sermi a si lo i Khrihfabu timi cu hi vawleicung ah hin a um rih caah cawnnak a ngeimi hruaitu cu kan herh ko kan herh hrimhrim rih ko hna tiah ka ruah. Pathian cu a cawngmi he a cawng lomi he a hman khawh ko hna. Cawn lo hrat cu chambaunak cu a tam deuh an ngei ve ko tiin ka ruah. Cu fimnak cu thlarau caah ṭhathnemnak a ngei lo ti bantuk khi ruahnak a ngeimi unau hna an um ahcun kha cu ngaihchiat deuh ding ah ka ruahmi a si. Zeicahdah kan ti si ahcun Pathian thlarau cu fimnak a petu, a chia le a ṭha a thleidang khotu, lung a fimmi a si caah fimnak cu thlarau caah ṭhathnemnak a ngei lo ti ruah i thlarau nih a ka fial caah cawn hau lo in mah ti ka tuah ko timi hi cu ruah rih a hau rua tiah ka ruah. I kha bantuk i thlarau a ngeimi an si, an cawn chap a si ahcun hi vawleicung ah hman tlai taktak an si lai ti kha kei cu ka ruahmi si. Si tampi kan i lawm. E atu caan cun USA lei nih bia hal ding in question pahnih tiang an pekmi um i te mah ti cu hal kan in duh ko. A hmasa bik ah vawleicung khuazakip ah hin Chin miphun kan phan dih cang. Hiti rianṭuan ti hi a herh tiah na ruat maw? Cun a herh a si ahcun zeitin dah kan ṭuan khin dah hmual a ngeih bik lai? A si vawleicung kazakip i a phanmi Chinmi hi hmun khat te ah i funtom i rianṭuan khawh kan si ahcun thazaang ṭhawng ngaingai mi kan ngei lai. Rian tampi kan ṭuan khawh lai tiah ka zumh. Sihmanhsehlaw vawleicung hmun dangdang cio i kan um tikah hin zei bantuk khin dah kan i funtom hnga timi te ka ruah a hau. Khai kan kan i funtom khawh nakhnga a bik cem in ka ruahmi cu Mirang nih functional unity an timi khi i rian mizapi caah a ṭhami for the common good of the public a simi mu mizapi caah a ṭhami hngami rian kha i hmuhsak i kha rian ah khan Chinmi dihlak kan i bawr khawhnak lam kan kawl i kan ṭan ti a si ahcun a ṭha tuk hnga tiin ka ruah. Ruahnak ah Chinmi cu Khrihfabu Khrihfa lawngte kan si i Khrihfa cu Pathian rian Pathian mission tha a pemi kan si Pathian rian a ṭuanmi kan si caah hi vawleicung kazakip i a ummi Chinmi dihlak Khrihfa vialte zong hi Pathian mission kan ṭuan lai ti zau in Kawlram ah miphun pakhat sinah maw hmun pakhat khat ah maw khati khan ser in komhnak ah kan hman a si ahcun Chinmi vialte kan i funtom khawh lai tiah ka ruah. Tikah rian zong a kaupi, a sangpi, a nganpi in kan ṭuan khawh hnga tiah kei cu ka hmuhmi si. Si tampi kan i lawm. Cun te a pahnihnak ei bia an cahmi cu a thiang ṭhit-umnak lawng hi maw pulpit cungah cohlan ding a si asiloah mi zei khi dah pulpit ah kutsih ding in dotla an si timi na ruahnak na kan chim kho hnga maw? A ṭha na si. Khrihfa caah cun a thiang ṭhitumnak pulpit cungah tuah i Khrihfa chungkhar ser timi cu kan kalpi ding hrimhrim a si. Khati sernak dingah a Chinmi kan ti a um thil umtuning nih a kan pek lo a si tu ahcun pulpit cungah a thiang ṭhit umnak tuah khawh ding lam kha kawl hmasa i hmuh a si ahcun thianter hnuah pulpit cungah ṭhitumnak tuah i a thiang ṭhitumnak in chungkhar ser cu a ṭha bik ko tiin kei cu ka ruahmi si ko. Si tampi kan i lawm. Atu cu te ah a hramthawk kan biahalnak le kan bu kal chan le e naite March thla kum 2016 ah khan Pathian rian na ṭuannak kum 40 Jubilee nin tuahpiak ti thawng kan theih i kan in lawmhpi tuk. E aho ten dah nin tuahpiak mi si cun Jubilee tuah timi hi nangmah na hmuh ning a ṭha a ṭha lo. A si, mah khakha Zokhua peng Khrihfabu vialte le cun kanmah kan khua Malsawm Khrihfabu komh in an tuahmi a si i ka lawm ko. Keimah pumpak i Jubilee hi a ṭha maw ṭha lo ti ka hmuh ning ahcun Jubilee tuah hi Pathian thangṭhat upatnak pek i sunparnak vialte kha Pathian coter a si ahcun Jubilee tuah lengmang ding a si tiah kei cu ka ruah ko. Si tampi kan i lawm cun kum 40 chung te Pathian rian ṭuan na sinak chung in midang sinah a biapi bik tiah na ruahmi ruahnak cheuh na duhmi zeidah na ngeih? Si, si. I kha bantuk kha kan tar deuhdeuh hihi rak tuah seh a ṭha hnga ti cu ruahnak cu an rak ngei cio dih lai te ka ruah ko i minung kan sinak ahhin a biapi bik tiin ka ruahmi cu minung paohpaoh nih hin a nung Pathian hi hngal dih hna seh law lungfim tein nung hna seh ti hi Hihi ka duh bikmi si ko. I Bawipa Jesuh nih a kan pekmi Golden Rule te Mirang nih an ti i midang nih hin ka cungah hiti tein rak tuah hna seh law a va ṭha tuk hnga dah ee ti kan i ruahmi bantuk te khin midang sinah khin hoi tuah u seh law timi te kha mah kha a mi kip nih nunpi i tuah siseh law a ṭha bik ko hnga ti kha ka duh bikmi cu si ko ka nun chungah hin ka ka hmuhmi ka hmuh tonmi han mu ka si ko. Tampi kan i lawm cun midang nih uar lomi le duh lomi si he kum 40 Pathian rian na ṭuannak ah na tonmi a um sual maw? E a um sual a si ahcun zeitindah na tei ning cang a si? Ṭha. I hi bantuk hi minung kan si ve ahcun ton lo phung zong si lo i i a ton zong cu ka tonmi um ve ko. I hi ah hin ka tong ve ko nain a tampi cu ka tong lo mu an ka duh lo ti bantuk hna cu ka tong lo sinan ka tonmi hnih khat cu um ve ko. I hohmanh hi mitling kan um lo caah Duhmi, duh lomi, uarmi, uar lomi ti, ti cu kan ton phung si ko. I an kan duh lo ti kan hngalh le hngalh lo, an kan uar lo ti kan hngalh le hngalh lo lawng lawng khi a si. I kei cu an ka duh lo hi, an ka uar lo hi ti ka hngalh ahcun anmah caah thla ka cam. I kha a ṭha bik ko rua ka ti. Khate khan teinak a ra lengmang i kha zong kha tehte rawk kan khan tuah tu khan ning ka ngaih bak ma kha kha. Kha bantuk te kha ani nih cuti cun ka cungah duhlonak a ngei i ti kha cun a ca bak khan Pathian sinah thla ka cam i Pathian nih thlarau thiang zei bantukin a cungah rian a ṭuan cu ka thei ve lo. I a ṭha tuk kha kha ṭha bikmi si. Si kan i lawm tuk. Cun WACCC nih te senior pastor ca e an rak in lak hnik lio i a tlam a tlin lonak e na lungput zeitin? Ah ka lungput cu vai aa khat ko. I WACCC ah khan senior pastor ṭuan ding kha cu ka sinak nih a rak tlinh khawh lo caah khan ka sining hin kaa lawm ṭhiamṭhiam. Ka si ko. Si, kan i lawm tuk e. Pathian rianṭuan hi zeidah a si? A sullam a tawifiannak in na kan chim kho lai maw? Pathian rianṭuan na timi keimah caah cun Pathian ṭihzah bu tein nun zia dawh, nun zia ṭha tein nun i sermi thil vialte kha an ningcang tein an nunnak hnga le an ningcang tein an um an kal cio nakhnga kha ṭha tein zohkhenh kilven le dawtnak langhter timi kha mah khakha a si ko rua tiah kei cu ka ruahmi si. Si tampi kan i lawm cun mi cheukhat nih te Dr. Daniel Shumang cu a piangthar lo tiah an ti tawn va si kaw zeitin na ruah pianthar hi piantharnak timi khi zeitin na hmuh ning a si? Mi nih a piangthar lo an ka timi lawng a si i Pathian nih a ka timi a si lo caah mu kaa lawm ṭhiamṭhiam mah zong kha. I a piangthar lo ti an timi cu anmah tahfung in an ka tahnak a si caah ka ngaihchia lo kha kha. Keimah le Pathian kan i pehtlaih ning kha a ṭhat ko ahcun le ka lung kaa hmuih ko a si ahcun ka piangthar tiin kei cu kaa ruat ve ko. Cucaah cun piangthar ka si aa timi hna nih i an theipar kha piangthar piantharnak theipar an tlai lo i an theipar kha piangthar theipar a lang lo a si ahcun khakha cu piangthar ah ka ruat hnga lo tiah kei cu ka ruah. I piangthar tiah kei ka hmuh ning cu theipar ṭha an tlai ahcun ah hi cu a piangthar mi si tiah kei cu ka timi hna si. Au len le khuan len sawsawh kha piangthar a tling in kei cu ka ruahmi a si lo. Si kan i lawm tuk e. Atu hi te kum zeidah na si cang e kum caan saupi na nunnak chungah nunnak hi zeitindah na ruah cun minung nunnak hin zeidah a biapi bikmi a si tiah na ruah? Tu hi kum 60 leng ka si cang mu ka tar ngai cang cu. Kum 60 leng ka si cang i hi kum 60 leng chung i ka hmuhtonmi ah hin vai ah aw hi tiang ka nun hi cu Pathian thluachuah a si tiah ka ruah i Pathian ka thangṭhat. I hi tiang ka nun hi a zei bik cem ah hin dah hi tiang ka nun nun man hi zeidah a si timi ka vun tuak ṭhan tikah nunnak a man cu midang caah thil ṭha zeitluk dah kan tuah khawh ti tu kha a kan tahtu si tin ka cu ka ruahmi si. Si tampi kan i lawm e. Kan biahalnak a donghnak lei kan phan cang ko e te atu caan cu ramkip a ummi Laimi sinah biacah na duhmi na siaherhmi te bia vun cah ta hna law. Hi Kawlram chung ummi Laimi siseh, India ram ummi Laimi siseh, Bangladesh ram, Bangladesh ram ummi Laimi siseh, vawleicung kaa zakip Western, Eastern a ummi Laimi hna si hna seh. I an dihlak cung biacah ka duhmi hna cu Laimi paohpaoh nih kanmah le kanmah kan mipum, kan sining, kan i dawt bantuk te hin Pathian dawt, kan miphun dawt, cun kan ram dawt, kan umnak ram zong kha dawt a hau hrimhrimmi a si. Cuticun Laimi vialte nih nun khawh cio kha i zuam si timi kha biacah ka duhmi cu si. Si tampi kan i lawm e. A hmanung bik ah te Dr. Dennis Shumong hi aho nih aho dah a si tiin na ka hmu hna seh tiin naan duh? Kei ka duhnak cu very simple si. Yu ta ta te si ko. Nupa pipu hna le Khrihfabu nih thla an kan thla an ka campiaknak thawngin Pathian nih a rian thiang caah a cawisanmi pa a si timi khan rak hmu hna seh a za ko cang te ka ruah. Tampi kan i lawm. Keimah zong kaa lawm ve. Lunglawmhnak tampi kan ngei. Nihin ah CCN nih interview kan rak tuahmi cu Laimi a kan cawisangtu kan pa Rev. Dr. Danny Shumaung a si. A nunnak chungin a hmuhtonmi fimnak a kan hrawmhmi nih kan Laimi caah santlaihnak tampi a ngei lai ti kan zumh. A caah thlaza campiak rih hna usih. Keimah ka min cu Esther Ni Bawi Hliang a si. Nihin ni tiang CCN channel thazaang a kan petu nan zapi cungah lunglawmhnak tampi kan ngei.